agarro el aire que lo voy a agarrar. Este sí es aire, güey. Ya no va a correr, baja. ¿Ah? No va a correr ya. Sí, está lo de la casa del güey. Está muy feo, güey. Parece tornado este pedo, ¿va? Pero es tormenta de arena, güey. Ya toda la ciudad está toda cubierta ya. Este vamos a llorar, seguro de persigues arriba, no dejan subir los camiones. ¿Que no va? Si nada más. O aquí en la subida de la que va para Las Vegas, ¿no? No, Las Vegas acá. Oh, Simón. La que va para Rock City, ¿no? La que va para el lado. Oh, Simón. Y ya pues ya cierran todo, güey. Oh, sí, pero cuando veníamos nosotros de Colorado para acá, Una parte donde estaba un trailer volcado a la verga una vez. no, ahí te miras ese tren de Simón, toda esa área. ahí estaba volcado. Hasta arriba del cerro. Simón, cuando veníamos con Chino, que se hacía el pinche carro así, Simón. Bien feo, muy bien. Cabrón, güey, tenga ese güey, está bajando. Sí, güey, la tiene que bajar el güey a la verga. Mate, ya agarró, así es el pinche gredazo hasta arriba, la punta. ¡No, buen mierdoso! ¿Cómo clavito mierdoso? Sí, exacto. Este mierdoso. ¡Ey! Viendo con el patrón me mandé a la verga el Teo. A la verga. Che, Teo puede esperar, digo, a la verga. ¿Ah? Sí, güey. Ahí está mierdoso. Nomás que lo claven ahí en la chingada. ¿Trae la pistola lleno? Por ahí anda la pistola rodando. Agárrala ahí, espérate, bota la gang. ¿Quién gang? ¿Dónde está? Sácate más o menos que mira a derecha, Marvin. O tú, borro. Ahí nomás la clavo la chingada, ¿va? Ahí está. ¿Cómo esa queda? Ya, ahí está. A la verga. Mira, ponla en la... Espérate, Marvin. La línea. Ponla en la línea roja. Ahí. Ponla en la línea roja. ¡Ey, tírala! Marvin.
Foto aquí. Ahí. Ahí. Vete a 3:30. Simón. Simón. Dale. El rojo. Ahí compró una de 25. Ya, 3:30. Estábamos tirando por ahí uno de descabezón. Oye. Yo creo que traían por ahí. Chapa. Espérate, no. Más para allá, ábrelo. Ahí. No. Nadie. Yeah, you gotta come this way. Está. 3:30 y 5:30. Where's the plan over? And the crane. And the crane. Está. Alcanza con 4 líneas, no, güey. Marvin, los tres canales, los dos planos, ¿dónde quedaron? Pues los tres.
¿Mi navaja que te presté? ¿Qué navaja? No, la que te compré, ¿eh? A todos les compro navaja y después me la andan ahí reclamando. Te lo podía marcar bien. Ahorita voy a ir a marcar allá. Ya, ahorita marcas tocar. Dale, dale. Bonito, acá junto como todas tus caras. En el agua. ¿Qué tiempo tan loco, va? ¿Ah? Tornillos, ¿dónde hay? ¿Tornillos? ¿Tornillos de cuánto? ¿De esto? Más pequeños fue de estos. ¿De 5.8? Ten. ¿Ocupas mucho? ¿O con eso está bien? Oh, al papá de Marvin le di uno de 3 coras. De 3 clavos, le di uno al papá de Marvin. Él anda uno. No need more this plano. Está loco el tiempo, ¿ah? Mira. ¡Hey, tocaya! ¡Tocaya! ¡Ya llegué! ¿Y acá qué pedo? A ver. Nueve, 1:30. Ya lo tengo marcado, te acuerdas. Simón, ¿es esta entonces o esta? Esas dos. ¿Estas dos? Sí, Ok, 9, 1:30. miramos todo de cerca. Mira, Juan, revisa bien el plano porque yo pienso que esa va hasta allá, porque es la que sobra de aquí. Ok. Y esta es la que continúa hasta allá. ¿Esa? A ver. Esa tiene que salir para allá. 1:30 y de ahí, de ese rojo para acá, dele 5. ¿Qué madre estoy? 5.8 3 coras. Del rojo para acá. 5.8 3 coras. La de para afuera, ¿verdad? Ajá. 5.8 3 coras. 5 pies 8 3 coras. Ok. 5 pies. Ajá. Esta es la C, chiquito.